Jinub Sudan viva. South Sudan viva. Ca lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ la wä ba raar kɛ celebration. Ba raar kɛ celebration kä mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ thar wec kä Jubɛ. La̱rä ni ma kuëë lueth ɣöö jɛn mi di̱i̱t wi̱c jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wec ca bi wil. Ala nyɔc cɛ wec cɛ gel. Viva cɛ wec cɛ gel. Bi yiël jɛn cɛ wec cɛ gel ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn. Ci South Sudan cikɛ wee regime in jiäk in tekɛ Salva Kiir Mayardit ba change. Gaat Jinubin kɛn cikɛ kɛc ala wä kɛn ca leny ni tuar kɛ ɣöö kɛn. Ci Bɛ̈nydït cɛ yuɛt, cɛ yuɛt, cɛ ku yuɛt ni jɛn cɛ yuɛt. Bɛ̈nydït cɛ yuɛt. Ci Kiir yuɛt ɣöö, gaari ci Kiir yuɛt. Bɛ̈nydït cɛ yuɛt ɣöö, jɛn cɛ ku yuɛt. Bɛ̈nydït cɛ yuɛt. Ca wee ci Bɛ̈nydït cɛ yuɛt. Bɛ̈nydït cɛ yuɛt. Kä kum nɛ mi jiääk cɛ yuɛt. Bulu cɛ wee ram. Ala ɣöö kɔn diaal kɔn nɛy diaal kɔn cɔal kɛ Jinubin ɛ tɛ̈r kɛ ko̱r cuŋä kɛn. Jiɔni Yecu Kuäär. Viva. Ci Kiir yuɛt. Congo, Uganda, Rwanda. Cɛ juɔr yɛ. Darfur, Blue Nile, cɛ juɔr yɛ. Nuba, China, Angalna, cɛ juɔr yɛ. Yɛn a ciöt kɛn bɛ Nuɔr kɛ ŋuan. Yi Kiir Yɔŋ, a tiɛl yɛ yuɛt. Ci Kiir yuɛt. Lady. Ɛ ɣöö ya jaŋ a jɔŋ thɔn wä loc. Ɛ yi Kiir Yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛt. Yi Kiir yuɛt. Cakɛ riok go̱o̱r do̱r. Kɔn ya riok go̱o̱r do̱r. Ram mi thol kɔ gɔ̱r telefon. Cakɛ ca cuɔr mi jiääk. Kä Nuɔr wiu. Ram jɔɔc. Rin ya ga. Viva! Viva! Kiir cɛ yuɛt. Yi Kiir Yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛt. Ci Kiir yuɛt. Congo, Uganda, Rwanda. Cɛ juɔr yɛ. Darfur, Blue Nile, cɛ juɔr yɛ. Nuba, China, Angalna, cɛ juɔr yɛ. Yɛn a ciöt kɛn bɛ Nuɔr kɛ ŋuan. Yi Kiir Yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛt. Ci Kiir yuɛt. Viva. Ya. Ɛ ɣöö ya jaŋ a jɔŋ thɔn wä loc. Ɛ yi Kiir Yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛt. Yi Kiir yuɛt. Cakɛ riok go̱o̱r do̱r. Kɔn ya riok go̱o̱r do̱r. Jaŋ a jɛ gɔaa. Cakɛ ca cuɔr mi jiääk. Cɔɔl a kɛ Nuɔr weu. Ci Kiir yuɛt. Ci raan man raan ɛ kɛn ɛmɔ kiɛ tiɛɛl. Ci Kiir Yɔŋ a tiɛɛl yɛ yuɛɛt. Ci Kiir yuɛɛt. Ci ri̱th maal cäŋ ni ɣöö lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ cop wec kä mɛ go̱o̱r mun kä rɔ kɔmɛ dieu a kɔaŋ mɛ jiɛ mɔ rac. Yɛ Kiir Yɔŋ a tiɛɛl yɛ yuɛɛt. Ci Kiir yuɛɛt. Jiɛ yɛ kɔmɛ do. Jiɛ yɛ kɔmɛ do. Bä ti wee bi wi̱i̱ ja̱ŋ naŋ yuni min. Bi nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Mi yakä maran diaal yakä la̱k gaw bi ti wee bi dui̱r yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yuni min kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Tiɛɛl gaw tiɛɛl yakä da thray gaw bi thɛɛl kɛ yɛn. Kuɛ cia, kuɛ cia, kuɛ cia kɛ nɛ kɔn diaal a celebration. Tiɛɛl ma la kɛ kɔn la. Yuni min kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. A kui̱ mɛ a welen nɔ ki muɔ̱ny. Bi diaal duŋ bä ti wee bä bi ja̱a̱ŋ naŋ yuni min kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Kam nuɔ̱ɔ̱r ɛn dɛŋ ka ca gɔ̱r piny ɛ dɔ̱ŋ mɛn bi rɔɔdɛ ben ba tim bä ti wee bä bi ja̱a̱ŋ naŋ yuni min kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Mɛ a mɛn kuɛn li̱em ɛ nɛ dan dee bɛ pa̱a̱r wur pen kɛ ɣöö kɛnɛ kɔn a piöm nɔ. Bakɛ kɛ luɔ̱ny nyuɔ̱ɔ̱ny kɔnɛ kɛ luɔ̱ny jɔ̱ɔ̱ny nyuɔ̱ɔ̱r. Mumɛn bä bä kɔ guöökɛ bakɛ la̱r yɛ. Ca mi dhirɛn Gathony mɛn mar. Ruac köörä gat nya yak ba yä. An dee diɛn kam kä to̱r bo̱o̱r ɣöö tëë yi̱ ri̱w Bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yunimi. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Ci ja̱a̱ŋ kään ya gaŋ luc ci mät kä ji̱ li̱ec. Bä ti wee duet wi̱i̱ ja̱a̱ŋ naŋ yunimi. Kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛɛl. Mëë yia jɛ loc nhial bol te cuɔl yɛ te di. Kä ji̱ kɔaar thi̱n pä ji̱ kɛ pɛl ɛ däm. Ɛn ko̱r ɔ lɛ yɛn cip. Kuɛɛr Pɔtur. Jiɛ ya mɛ a raarɛ. Jiɛ ya mɛ a raarɛ. Jiɛ ni a jia. Ci kiɛr yuɛt, kiɛr cɛ yuɛt. Ci lo̱k den ca lar ci kiɛr yuɛt, kiɛr cɛ yuɛt. Jiɛ ya mɛ thor. Ya ji̱ thor. Bändi̱t cɛ yuɛt. Bändi̱t cɛ yuɛt. Bändi̱t cɛ yuɛt. Nɛ cɛ wee gɔr yikɛ yɛ. Kɛ ji̱ ŋam. Jiɛ ya mɛ thor. Kɔ tin ɣän thialɛ tin ɣän jur kɛ kat bi thurön ci luɔk kua yin ɣän ram luan nuɔk kärem ci ram tin thor. Ma thok in kua cia, kua cia, kua cia la a liɛŋ kɛ wi̱c muɔ̱n wä kiɛr cɛ yuɛt. A liɛŋ kɛ wi̱c muɔ̱n wä kiɛr cɛ yuɛt. Ma di yɛ ɣän ram ca Gar nya jɔl biba. Ci ram tin thor. Jɛr kɛ ma bia gar biba. Kɔ la bɔ ji kɔm do. Juba cɛ cɛr kɛ thok kɛn wum. Juba cɛ cɛr kɛ thok kɛn wum. Kɔm do. Ruac ja̱a̱th ɛ ga̱a̱c ɛ ben ɛ. Biba. Bi nyuur kia̱a̱th ɛ wä. Mɛ ya gëër la jɛ tɔp jɛn ɛn wä ba kuer wä yɛ dee tuɔɔk kä kɛn ben. Ciɛ ram jɛ thor. Kuay Kuoth ɛ kur nyɛ kɛn luaak dee kɛ lɛ thiec ŋa. Ciɛ ram jɛ thor. Yɛ kɔmɛ do. Ala ji̱ thok rɛ. Ma wa wee caat. Gar ma wa wee caat. Gar nya ma wa cueny ma ker gal jiɛ gal kuany. Yɛn ji̱ bi taal yöön mal yɛn. Ti nil nya gol wi̱n a thɔn. Ti nil ga̱a̱y ma wa wee caat. Gar ga̱a̱y yɛ ŋa̱c kɔr yɛn ɛ thi̱n. Thilɛ ka jɔw ɛ lɛy ga̱a̱y ma wa wee caat. Wi̱i̱ yom a gee dee ja̱a̱c juɔ̱ŋ ma wa wee caat. Bi la raan gua̱a̱r. Bi la raan gua̱a̱r raan jɛl jiɔk raan tual. Cɛ ma moc yaŋ gaŋ kɛl yi raan kua̱r raan thɔl rɛn raan. Ma gɔaa lɔ. Gɔaa nɛy diaal kɔn ci bɛ rɛy gua̱a̱th ɛmɔ ala ɣöö ŋä lar ni tɛth lɔaac thil mi di̱i̱t mi lat däk cän ɣöö rɔ bä ruac lat ni celebration. Celebration ni lät kɔnɛ ɣöö jɛn rɛy dhɔaaran gua̱a̱th ɛmɔ thar wec kä Jubɛ ala gua̱a̱th ɛnan guɛc kɛ kɛn. Wur in ci cuuc, wur in ci cuuc ɛ gɔaa, wur in ci cuuc ɛ gɔaa, wur in ci cuuc kɛɛl kɛ ji̱ Nathɛr. Wur mi cɔal kɛ Gar Nyajäl, General Mabiɛr Gär. Wur in ci cuuc ila but kɛ mi cuɛny kɛ ni ciaŋ, yath kɛ jɛ rokä, yath kɛ jɛ nhiamdɛ, yath kɛ jɛ camdɛ. Ɛn tämɛ jɛn Kuoth jaa lɛp duɔ̱ɔ̱mnä. Wuluni ɣöö kuän mi di̱i̱t ca lɔp jaa ca la mac ala ɣöö cɛ tuak ci Mabiɛr thal. Ɛn tämɛ kuël ɛ cɔl ɛ kɔn kɔn diaal ɣöö wanɛ thi̱n wanɛ jɛ cam kuän mi ci kɔc. Ɛ jɛn bek kɛ ŋäraar nɔmɔ la ɣöö biba. Biba la ɣöö jɛn ma cɛ lɛp gua̱thni diaal. Biba. Ɛn tämɛ rɛy wec kä Juba South Sudan. Rɛy wec kä Juba South Sudan tin kɔn la guɔ̱r kɛ na Nuäär weu. A ci kiɛr yuɛt. Ci kiɛr yuɛt. Nuäär weu ci kiɛr yuɛt. Ba raar kɛ celebration kä kɔn diaal ala ɣöö ɛn raan. A kuɛ cia. Kä bia ŋa̱c ɣöö ci Gar Nyajäl ci rɔɔdɛ wany kä ci mi gɔaa rɔɔdɛ la̱t. Rɛy muɔ̱ɔ̱n. Dhɔr mi cɔal kɛ Equatoria State kɛɛliw gua̱thni kɛ diaal. Ni kä Western Equatoria. Bɛ rom cɛ rɔ tot kɛɛliw. Cɛ rɔ tot kɛɛliw. Cɛ rɔ tot kɛɛliw la wa wur jäŋ ɛn tämɛ. Wur jäŋ ɛn tämɛ. He, cɛ yuɛt kɛ ta. Jiɔk ɛma kuec luɛth ɛ ɣöö jɛn ɛna cɛ riɛr kɛ da̱ŋ 1991. Banɛ pan ti thi̱n kɔn. Mɛ lo̱k gat wi̱i̱ duɔl. Jɛn, jɛn, jɛn. Mɛ lo̱k thɔɔt jɛn. A jɛn, a jɛn, a jɛn. Biba, biba Gar Nyajäl biba. Yi kiri yɔŋ. A tiɛɛ yɛ yuɛt. Yi kiri yɔŋ. A tiɛɛ yɛ yuɛt. Congo, Uganda, Rwanda. Cɛ jɔr yɛ. Darfur, Blue Nile. Cɛ jɔr yɛ. Nuba, China, Angalna. Cɛ jɔr yɛ. Yɛn a ciöt cɛn bɛ Nuɔr kɛ ŋuan. Yi kiri yɔŋ. A tiɛɛ yɛ yuɛt. Biba. Jiɔk ɛma kuec luɛth ɛn ɛ cɛ riɛr kɛ da̱ŋ 1991. Ma kuec cu nɛ riɛr kɛ da̱ŋ 1991. Cikɛ ŋɛɛny cärkɛ kɛ luɔ̱ny ley di di̱t. Yio̱w ca go̱o̱r däär. Yio̱w ca go̱o̱r däär. Ja däär lɛ rɛy di̱t. Ci riee baal i̱ cäŋ ni ɣöö lo̱o̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛc kä wec kä mɛ go̱o̱r mun kä rɔ kɔmɛ dieu a kɔŋ mɛ jiɛ mɔ rac yɛ Kiir yɔ̱ŋ a tiɛŋ yɛ yuɛɛt. Ci Kiir yuɛɛt. A Kiir cɛ yuɛɛt. Yɛ kɔm a duɔ̱p. Yɛ kɔm a duɔ̱p. Yes. Kiir cɛ yuɛt. Kiir cɛ yuɛt. Junubin kɛn ci Kiir yuɛt. Kiir nuɔ̱ɔ̱r a tiɛɛl. Mi yakä maran diaal yakä la̱ŋ gaw bä ti wee bä dui̱r yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yön mi kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Ta̱a̱ tiɛɛl gaw ta̱a̱ yakä a dak thäraay gaw bɛ ta̱a̱ kɛ yɛn. Biba. Mi ŋiɛny gua̱a̱th ti thil la rɛ biba. Gɔrɛ biba. Gɔrɛ bi waŋ mi kumɛ biba. Ci biba wä. Biba cɛ wä. Nɔ ci muɔny. Bi diaal duŋ bä ti wee bä dui̱r yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yön mi kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Kam nuɔ̱ɔ̱r ɛn dɛŋ ka ca gɔ̱a̱r ti ɛ dɔ̱ŋ ben bi rɔ̱ ɛ ben ba ti bä ti wee bä dui̱r yɛ ja̱a̱ŋ naŋ yön mi kui̱ nuɔ̱ɔ̱r tiɛɛl. Kuɛ cia, kuɛ cia. A kuɛ cia. Nyɔl a jɛ ma kui̱ lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir cia yuɛt. Cia yuɛt wala cia yuɛt. Cikɛ yuɛt. Cikɛ yuɛt. Ni ma kui̱ lueth. Jiök ɛ ma kui̱ lueth ni cɛ riɛt kɛ da̱ŋ 1991. Thilɛ kɔ, thilɛ kɔ kɛ rɛw diɔ̱k da̱ŋ 1991. Duany ni jɛ kɛl kɔn diaal luaŋä kɔ bia cia gat nya jäl biba. SPLA-IO biba. Ma bia gär biba. Kuäär mi di̱i̱t biba. Ci biba cɛ ɣɔr gua̱thni diaal. Mi wä kɛ lɔwä kä wee bikɛ wä röm ɛ dɛŋ di̱t jɔkdiɛn ba lɔ kɛ kibrit jɔwä ruɔdiɛn kibrit jɔwä. Ca kɛ gäm a duɔ̱m mi kum bɛ bara bar kɛ jɛ wi̱c kum. A yiëë. Ɛ jɛn ganun ɛn ɛmɔ la ɣöö ay ɣöö mɛ wä te bit ɛ cɛ bit a ɣöö jɛn ka̱n duɔ̱ɔ̱p ka̱n ɛ lɛp. Ɛ tämɛ gat nya jäl ɛ la ɣöö jɛn thieekä jɛ. Wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Galiɛ thieekä jɛ. Wur mi cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Luk ba yɛ thieekä jɛ. Ɛn tämɛ jɛn cɛ kɛ nööŋ ɛ la ɣöö ci Kiir yuɛn ëë ci Kiir yuɛn. Kiɛ rɛ tämɛ la ɣöö jɛn tekɛ degree ni diaal dee kɔn gat Mayardit. Wockɛ. Wockɛ ni degree ni kɔ kä bä raar. Baba te nɛy li̱pädu. Ji̱n bi yuɛn rɛy dueeri yɛn nyaadu kɛɛl kä wër kɛ mi kä mi kä raan degree ni Kuoth thilɛ mac kälä. Ci ji̱ no̱o̱ bi ɛn ɛ lar ɛ ɣöö ci yuɛn a wa ba kumɛ mi jiɛ ba ciɛny. Kumɛ mi näk na kä thuk na ca rial kä ɣöö ba ciɛny ji̱ no̱o̱ bi ɛn diaal. Ci Kiir yuɛn ɣöö ci Kiir yuɛn. Ay ɣöö bi ba. Viva! Mabiagar viva! Kanyajol viva! Ni ci ram mi ti kui̱dä gɔrɛ viva. Ci free kɔ bi gɔrɛ viva. Ci viva rɔ jiɛc. A jɛn bɛ kä ŋa̱ raar nɔmɔ lar ni tɛth lɔaac kä jiɔ ni kuäär mi di̱i̱t mi ci cuuc kä känɛ give up, känɛ nuɔ̱ɔ̱ri känɛ kä pal pɛn, känɛ nuɔ̱ɔ̱ri känɛ kä ba̱ny piny. Gua̱n wec la father of nation. Gat Nyajäl ni Mabiagar jiɔ ni jɛ congratulation kɛ move in ci tuɔɔk kä kɛ. Kä jiɔ yɛn diaal yɛn i̱ diaal kɔn kuɛ IO kuɛ ɛ support ciɛ ji̱ kum IO. A jɛn duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ cia nɛn ɔ thi̱n ɔ kui̱ mi thilɛ jɛ thi̱n. Ɛn tämɛ wa jɛn cɛ kä go̱l däär, cɛ kä rol, cɛ kä rol, cɛ kä rol, cɛ kä rol, cɛ kä rol. Cɛ kä go̱l däär ci duɔ̱ɔ̱r gam ni piɛl a wä jɛn cikɛ wä ni rɛy te däärdɛ. Cikɛ wä ni rɛy te däärdɛ. So ɛn tämɛ ŋän bä rɔɔdä ga̱r raar. A kun malä te kɛɛl kɛ yɛ bä rɔɔdä ga̱r raar. Ŋotdɛ kɛ ma bä bä raar ba den kɛ läri kɔn kɛnɛ tin diaal kɔn lät kɔn kɛ diaal raar. So la̱rä jɛ yɛ wä kiɛ kɛ yuɛn. Kiɛ dee wa cɛ yuɛn. Congo, Uganda, Rwanda, cɛ juɔr yɛ. Darfur, Blue Nile, cɛ juɔr yɛ. Nuba, China, Angalna, cɛ juɔr yɛ. Yɛn a ciöt kɛn bɛ luɔr kɛ ŋuan. Yi kiɛ yɔŋ a tiɛl yɛ yuɛɛt. Ɛn tämɛ tɛkɛ nɔmɔ mi tɔn mi ci dee ruëë ci rɔ dee ga̱r raar. Nɔmɔ mi duŋ tin mi ci dee ruëë. Cɛ lar ɣöö yɛn tin diaal nɛy diaal kɔn in thieek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy diaal kɔn in thieek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ tin dee crossfire dɔ̱ŋ dee jiɛk kɛn. A jɛn cɛ jɛ go̱rɛ bɛ ca bɛ nä. Gat Nyajäl cɛ nɔpɛ jɛn nɛy diaal te rɛy duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱th ɛmɔ. Guɛnyɛ rɔ̱dun. Guɛnyɛ rɔ̱dun. La bi ba jɛn guɛnyɛ rɔ. Cɛ wee jiök ɛ caap Jinub Sudan diaal i̱ guɛnyɛ rɔ̱dun. Jɛn jiök yɛ ɣöö jɛn kuɛ cia. Nɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n ɛ celebration. A tɛth luaac kɛ ɣöö South Sudanese ca duer ca ŋic ɛ kɛn ca lar ci Kiir yuɛn. Bänydit ɔ ci yieen ɔ. Bänydit ɔ ci yieen. So ɛn tämɛ Bänydit ci gua̱th yɛ cop ɛ kui̱dɛ ɣöö kumɛ dɛ ku wä wäär wä kɛ ni kɛ wëë gua̱a̱th wä kɛ thi̱n. Digiri ni kɛ kuɛ kɛ cɔal. Ci nɛ yɛ liŋ ɣöö jɛn cɛ Mandit cɛ ka̱m raar thiaŋ thilɛ mäc känɛ. Ɣöö ca Mandit ca woc kä position. Nyakuëë la mother of nation. Ɛ la first lady of the Republic of South Sudan. Jɛn ɛ wa cɛ woc. Ci nɛ ruac ni thi̱n. Ci Kiir yieen. Ci raan ɛ lar i̱ ci Kiir yieen. Ca lar i̱ ci yieen. Ci Kiir yieen. Banɛ jiɛn.